Belani wana masingsa patimung patika Tripura hastewo omahai patimung tabung no puila angkana. Tabung no angkana puila omahai patimung je Saud Bichandromono thanawo Khorksha Badal Tripura mungui langma jongmani. Koktamawo Saimankha Badal Tripura no sikok jongui no mono thanani police rok romoi talangmani. Abuni agolo bono bunani jengo police ni bakhaktei phiaba bumang yaglai omusuke bukha Badal Tripura ni langma tini chonani nangkha. Tripura hastewo omono puila lai bumang khana je tini police rok bai bujangmang langma arena nangkha Khorksha Tripura Badal Tripura mungui. Buthar jago rep khaijago rom phejago phia aboni kuno madra manya tini sikok jongui romjangma baino tini police rok bumang bono buthar khipka. Hai hinino nokune boroni faisingte koksil chamung tai lukoroni faisingte koksil chamung tabok thom unglajak lukorok Saud mono thana boskango sanlaika justice tai madra sanlaika chiriglai thom unglajak tabok police tai lukoroni bisingo tabok hapang tamo madra nai je omahike jel bisingo ebakaba thana bisingo no omahike bobbo winai togoi botharmani tamo madara nai o kerang tuinai rongno tini kerang sabai nai Khorksha borokno botharmani nainai je o mangplino tabok Saud mono thana boskango thom unglajak lukorok sunbaru masa butun to samne tu naru kali puja naru masa bro pulis taune tha kichu khoti karo din khelai na saunu nu sudi bui buthaklo no sro buja sro tiya dene bothane police bun sanani thujene mungtama thujene mungtama thine mung awara chamra Badal Tripura tamane ba noktine oro phaiye gerau khlaine ha tamane ani chamra no tomani ondai phok khaite beon nai phorte to police ton beon dai ton baino buthana ebe matto ebabe de police gon budini ong chakri ha prano ebabe de buthani ni chakri ha tamonai noktabo tamonai tabo tamonai ani last ni bose last nai yang je osi nang last nai yang anggo o last dafon khaina anggo ar bunai ro tabo sura boro bunai ro ba biluni thana se boro gar khai to hamle ba kaisek bu চারজন ফো angbo samia a bunare tama police Tripura dai na wansa angbo bona samia to dese ani besarok se samano sano koita dige ronok thana gerau khlaya koita dige ছয়টা ale khana hoyse tin phuse khana phai ang are amne ho थाना पुलिस पुलिस रोको पुतई को आने चलानो भाई हो अब 13 तारिख दिन तमने बागै शनिबार रविबार छ बो थाना ने पुलिस ini थाना ने मुनुनी तमने बाहिर मितला उ यसको किसे खमनी para bo chalaiya biri sana bo chalaiya phone sana tinela thia busudin ton thia roba dine tha somba dine hoka somba mongolbar budbar dine chikya to nokta bok tamane thana paya thana to mo hakia oba tamane bai thana phale hano tani last to hoi ma khayo tani brungno pran photo pulis roktamo hana pulis roktamo saha jar punera prana jela ta hapa tamana nokta bok tamana ani samine jara khoti khre se khoti purona nai dikra sa bunai phulrone mung siri sini mandeman maya sudang raskuni sai mana romchok